Assalamu alaikum warahmatullah. Añára aziya Kayam Bharot mazé modarosa Darul Aman hoi ziyan modarosa asé, yiánor mazé añára entán loibálla foóñssi. Eçé entán de héçe asé, beca beci fuain ókkol asé, aró hás gorí añára zani de modin modarosa yiánor mazé zedún fuain ókkol asé, fuain beggúninor asé, Rohingya fonna ókkolor fora ek kelas, dui kelas héçe foijjonto giyé de asé. Añára hoddin fore de asé híndilla dui tin kelasor kitab ókkol dedde, héçe bútore añára video ókkol onorar hañsé pec gorí táikkum. Toi Moulana Hubaib sáhebor modarosa yiánor mazé beci fuain ókkole ude Rohingya fonna fore, ar elaka yiánor mazé beci fuain ókkole Rohingya fonna zane de híndilla añára hoi fari. Toi añára Moulana Nur Bocor sáheb aiccí añárar fuare. Toi añára Rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya National Education Board, Rohingya Koumi Fonnar Boardor under-e beca beci Rohingya fonnar center ókkol asé, modarosa asé, hefzohana asé. Ér bútore aziya ziyán añára Rohingya Koumi Fonnar Boardor torfóttun Rohingya fonnar entán loi aiccí Darul Aman, modarosar nam óilde Darul Aman, yián añára hefzohanar fuaindóre aziya Rohingya fonnar entán lowa zar. Fuaindóre sual hábot diyóre sual hábot zin buzái diya zar. Ó fuain, onora sual hábot zin buzái diyum, zin no fúnile, no buzíle onora ki gorí loiba? Buzái loiba. Ót no faile, ót fai loiba. Ezzon azottú sai no lekíba, juab lekíba cót. Fúinno né? Kitab sai no lekíba. Kitab sai no lekíba, juab lekíba cót. Ezzontú azottú sai ki no goríba? Fusár loi no lekíba. Zargún te lekíba. Rohingya Koumi Fonnar Boardor torfóttu kaida sual 2025-or. Nam, bafor nam, Arkanor thíkana, boc. Eçé zaga asé de ninor, insaf gorí lekíba. Yián hotá buijjó to? Nizor nam, zibá entán dór fuaibár nam eri, bafor nam, boc, Arkanor fara. E hotá insaf gorí lekíba. 1 lombor sual, Rohingya fonnar hóre fañscúa, aforibor 10cúa, híinore ulda fulda lekíba, ulda fulda lekíba. Lekíba hóre, yá lamottú juab hoi diyé, eçé cúr tinnú asé, or ducúr mazé hóre fañscúa lekíba, lamar cúr mazé aforibor 10cúa lekíba, híin onora ki banaiba de, ulda fulda banaiba de. 1 lombor sual buijjó né? 2 lombor sual, afor, ifor, ufor, efor, ofor, nahor, nahar, bai, théla, thana, tossí, 10cúa asé de aforibor, héntu fottí uggúa loi tinnúa tinnúa mesal ki goríba? Lekíba. Fottí uggúa loi tinnúa tinnúa mesal lekíba. 2 lombor sual buijjó né? Náki no buzó? 3 lombor sual, 10 zon maincór nam lekí do. 3 lombor sual ki hoó de? 10cúa maincór nam lekíba. Hoçé lekíba? Juab hoi diyé só. Eçé ek, dui, tin, 10 foijjonto lekí diyé. Eçé lekíba de. 3 lombor sual buijjó né? 4 lombor sual, 10cúa gular nam lekí do. 10cúa gular nam lekó. 4 lombor sual ki hoiyé de? Gula gala asé de, héntu 10cúa gular nam lekó. Ho lombor sualot? 4 lombor sualot. Onorare aziya añára Rohingya Koumi Fonnar Boardor torfóttu Kayam Bharot mazé Darul Aman modarosar hefzohanar mazé Rohingya fonnar entán goittó aiccí de, eçé sual ki diya giyé de? Sairgúa. 1 lombor mazé ki? Hóre fañscúa, aforibor 10cúa, ulda fulda lekón. 2 lombor mazé aforibor 10cúa de, héntu fottí uggúa loi tinnúa tinnúa mesal lekón. 3 lombor mazé óilde 10cúa maincór nam lekón. 4 lombor mazé óilde 10cúa gular nam lekó. E sairgúa sual onora buzí faijjó né de? Tóile onora lekó. Asé né, onora sual buijjó né? Buzí lekó tóile. Warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya cer. Buddí óite moro fán, nitti goró bála ham. Esar dinna duniyait fuzzi zuro bála nam. Buddí óite moro fán, nitti goró bála ham. Esar dinna duniyait fuzzi zuro bála nam. Fonná beci foribá, lekáfora cíkiba. Fonná sára tákile din duniyai háraibá. Fuzzi zeçé zaiba zo, Allar Rosul duaiyó. Cúndor óibo fottí ham, Allah zodi razi ó. Fonná zattu diyan nai, tat